בעזר השם שולחן ערוך אורח חיים סימן קס"ב סעיף ב', זאגט דער מחבר הנוטל ידיו, איינער וואס גייט זיך וואשן, שופך עליהם קצת מהרביעית לעשות בהם הלכלוך וכל דבר שחוצץ, ואחר כך שופך עליהם פעם שנית, און נאכדעם א צווייטע מאל, וגם אלו המים הם טמאים, ואחר כך שופך עליהם פעם שלישית לטהר המים שעל גבי הידיים. וואס איז די הלכה אין סעיף ב'? סעיף ב' איז געבויט אויף א תוספות און די ראשונים נאכדעם, אז א מענטש איז מחויב פארן זיך וואשן אראפצונעמען די חציצה. דאס איז שוין מער מסתבר. גייסט זיך וואשן, איז נעם אראפ די חציצות פארדעם. פארוואס? ווייל דו דארפסט זיך וואשן אויף א האנט וואס האט נישט קיין חציצות, און נאכדעם וואש זיך אפ די הענט. איז ווען דו גייסט זיך וואשן איז דא איינמאל און א צווייטע מאל. נאר די מחבר'ס לשון איז אז ער זאל נעמען קצת מהרביעית אויף דעם עבודה פון אראפנעמען דעם לכלוך פאר ער וואשט זיך. און דאס איז א חידוש נפלא, ווייל ס'הייסט אז ווען ער גייט זיך אנהייבן וואשן גייט ער שוין האבן ווייניגער ווי א רביעית. איז קוק ווי די ביאור הלכה שטעלט אוועק די הלכה. די ביאור הלכה הייבט זיך אן די לעצטע שורה אויף עמוד א', הנה דין זה מקורו הוא בדברי התוס' חולין ק"ז, שכתבו, די תוס' אין חולין זאגט, דאף דבמשנה דידיים לא נזכר דצריך לנטילה אלא שתי פעמים, ווייל די משנה ידיים זאגט נאר צוויי מאל דארף מען וואשן די הענט, און דאס איז געווען די פריערדיגע סעיף אז דארף זיין צוויי מאל, צריך לשפוך עוד פעם אחת מקודם להעביר הלכלוך, און די הלכה שטייט אין סמ"ג און אין רא"ש און אין טור. און עצם העברת החציצה איז אויך א משנה וברייתא מפורשת בידיים, אז מ'דארף מעביר זיין חציצות פאר מ'הייבט זיך אן וואשן. אלא דאתא לאשמועינן, דלא נימא דכשר אם יעביר החציצה במים ששופך לשם נטילה גופא. די עיקר יסוד וואס תוס' וויל זאגן, הגם אז די משנה זאגט שוין מ'דארף אראפנעמען חציצות, ווייל איינער וואלט געזאגט, כ'האב א גוטע עצה, די וואשן אליין נעמט אראפ אלע חציצות, נישט פאר דעם וואש איך זיך. פאר דעם איז דא א תוספות, און די תורה זאגט ניין. צריך פעם שלישית להעביר החציצה מקודם דווקא, כך נראה פשטות כוונתם. מילא ווען ס'איז א לכלוך וואס איז נישט קיין חציצה, דאס ארט מיר נישט אז ער גייט אראפ מיט די נטילה אליינס. אבער אויב ס'איז א, דאס איז געווען די סוגיא, מיר האבן דערמאנט אז דער חזון איש האט אפגעוואשן די הענט פון די פון די קידוש וויין, און נאכדעם זיך, און מנהג געווען נאכדעם זיך געוואשן. האט מען כאילו דעמאלטס ווען האט מען געלערנט דאס? אין די פריערדיגע סימן ווען מען האט געלערנט וועגן חציצה, האט מען געוואלט וויסן וואס הייסט א דבר שיש בו ממשות, א קאליר, אהין אהער, האט מען געזאגט דער חזון איש פלעגט אזוי טון, יעצט לאמיר פארשטיין דער חזון איש'ס הנהגה אביסל בעסער. די די נקודת הדברים איז, אז א זאך וואס איז א חציצה איז תוס' מחדש, דארף אראפגיין פאר די צוויי מאל פון די נטילה. און א זאך וואס איז נישט קיין חציצה, אבער ס'איז א לכלוך, ער מעג אראפגיין מיט די נטילה אליין. ווען נישט תוס' אין חולין, וואלט אויך די חציצות אראפגעגאנגען מיט די נטילה אליין. הגם אז די משנה זאגט אין ידיים אז מ'דארף אראפנעמען אלע לכלוך, בסדר, די נטילה טוט אויך אראפנעמען די לכלוך. אבער תוס' אין חולין זאגט ערשט נעם אראפ חציצות, זיי מנגב און נאכדעם מאך צוויי מאל נטילה. אלא פירט ער אויס והנה, הבית יוסף השולחן ערוך, פירש לדעתם, אז ער לערנט אפ אין תוס' א חידוש על גבי דער גאנצער יסוד, דער יסוד אז ס'דארף זיין א פריערדיגע מאל אראפצונעמען חציצות, אקעי, דאס איז בסדר גמור, אבער זיי האבן צוגעלייגט עפעס א חידוש נפלא צו דעם, דפעם זה ששופך להעביר חציצה הוא מאותה רביעית עצמה. דו נוצט יענע וואסער פון די רביעית אראפצונעמען די חציצה, והוא קשה לכאורה מאוד, דאם כן נפחת משיעור הרביעית קודם די טבילה, קודם נטילה, דאפילו לפי דעת היש מפרשים לעיל, דסבירא להו דאין צורך לשפוך כל הרביעית לידיים של אחד, קען מאכן פאר צוויי מענטשן, די צווייטע קען נעמען די איבעריגע, ס'איז געווען צוויי שיטות וואס הייסט ואפילו לשניים, אפילו ער האט שוין צוריק אוועקגעלייגט די כלי, די צווייטע שיטה האט געלערנט, אבער די ערשטע נטילה איז געווען פון א רביעית, די צווייטע קען אנהייבן זיין נטילה, ווייל ס'הייסט שיורי נטילה. מכל מקום בכלי, לכולי עלמא צריך שיהיה רביעית שלימה דווקא לראשון שבא ליטול, איז פון וואו האט די בית יוסף גענומען אזא ריזיגע חידוש? און די לבוש האט דאס שוין געפרעגט. ומצאתי שכבר הרגיש בזה הלבוש, ותירץ דהכל לצורך טהרת הידיים הוא. די לבוש זאגט, ס'הייסט איך האב א גאנצע רביעית פאר נטילה, ווייל די ערשטע שטיקל איז אויכט א שטיקל פון די נטילה, ווייל איך נעם אראפ די חציצות. די חפץ חיים זאגט, ס'איז מיר אביסל שווער, מכל מקום איני מיושב עדיין, לכאורה נראה בפשיטות דהעברת החציצה אינה אלא הכנה לנטילה. איינער דארף קומען זאגן פאר די חפץ חיים אז די הכנה פון די מצוה איז א חלק פון די מצוה. מ'בינדט די לולב סוכות אינדערפרי, מ'גרייט צו די חנוכה ליכט ביינאכט. אויב אזוי וואלט עס בעסער געשטימט די לבוש. יא. און נאכדעם ברענגט ער דאך, כ'וויל פשוט נישט מרחיב זיין, ער זאגט אז תוס', ער זעט נישט וואו די בית יוסף האט עס געזען אין תוס'. ער וויל, די בית יוסף וויל דאך עס לערנען פשט אין תוס'. ער זאגט, תוס' האט געלערנט מסתמא מים אחרים, נישט די רביעית. יא. ער זאגט אפילו מ'וועט זאגן כפירש הבית יוסף בדעתו איז א מילתא חדתא שלא נזכר זה בשעה הראשונה. יא, פארדעם ער פירט אויס למעשה אז אז למעשה זאל מען זאל מען פרובירן עס טון מיט אנדערע וואסער. הגם דער מחבר'ס לשון איז קענסט נוצן די וואסער, אבער ס'איז א גרויסע חידוש, און ס'הערט זיך ווי א שיטה יחידאה, פרוביר נוצן אנדערע זאכן אראפצונעמען די חציצה, זאלסט בלייבן מיט א רביעית צו זיך וואשן. אפווישן די הענט פון די ביסל וואסער, און דאס לכאורה האט צו טון מיט די פריערדיגע סעיף, אז אויב דו וועסט לייגן שפעטער א גאנצע רביעית, איז אפילו די פריערדיגע וואסער וואס איז מים טמאים, אלץ ווערט כשר מיט די נייע. אבער דא רעדט ער דאך ווען ער האט די גאנצע מעשה איז נאר א רביעית, איז דעמאלטס איז דעמאלטס דארפסטו זיך אפווישן פארדעם. יעצט לאמיר זען די מחבר ווייטער. די מחבר האט געזאגט, יעצט די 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 ביאור הלכה גיבט אונז באמת די מקור די יסוד וואס שטייט דא, שטיין בעיקר שטייט אז מען זאל וואשן די הענט פארן זיך וואשן אראפצונעמען די דברים החוצצים, אבער די בית יוסף זאגט עס שוין גלייך מיט א חידוש נוסף אז זאלסט עס נעמען פון די וואסער, דו קענסט עס נעמען פון די וואסער, און אויף דעם חידוש נוסף וויל די ביאור הלכה זאגן אז עס מען זאל פרובירן זיך נישט פארלאזן אויף דעם. און נאכדעם וואס האסט אראפגענומען חציצות, זאלסטו צוויי מאל, א צווייטע מאל, ווייל דאס איז בעצם די ערשטע מאל, נאכדעם א פעם שלישית לטהר המים שעל גבי הידיים. זאגט דער מחבר ווייטער, ואם אין בידיים לכלוך ודבר החוצץ, שופך על שתי ידיו ברביעית בפעם אחת, ואינו צריך מים שניים. אויב דו האסט נישט קיין לכלוך אדער האסט נישט קיין דבר החוצץ, דעמאלטס קענסטו אפילו נאר איין מאל. נעם א גאנצע רביעית אויף ביידע הענט אין איין מאל, און דעמאלטס איז גוט. יעצט אז מען כאפט, די סגנון פון די מחבר איז אדער דריי אדער איינע. פארוואס זאגט ער אזוי? ווייל ער רעדט ווען דו האסט א רביעית מצומצם, און ער רעדט ווען דו האסט גענוצט פון דעם רביעית מצומצם אביסל פאר אראפנעמען די חציצה. קומט דאך אויס אז דער ערשטער מאל וואס דו האסט געוואשן די הענט איז דאס געווען זיכער ווייניגער ווי א רביעית, ווייל אלעס צוזאמען איז ווייניגער ווי א רביעית. אויב אזוי וועסטו דיך מוזן וואשן נאכאמאל אראפצונעמען די מים טמאים. אויב דו האסט נישט קיין לכלוך ודבר החוצץ, האסט דאך די יכולת צו מאכן די ערשטע מאל מיט א גאנצע רביעית, אבער זעט אויס נאר איינע אליינס. דאס מיינט ער צו זאגן אדער דריי אדער איינס. זאגט דער רמ"א, והוא הדין אם היו לו מים רבים רוחץ תחילה מעט כדי להסיר הלכלוך ואחר כך שופך רביעית כאחד ואינו צריך מים שלישיים. דאס איז בעצם דער אויספיר. אז דו וואס דו קענסט אויב דו האסט מער וואסער איז דעמאלטס אפילו דו האסט יא גענוצט אביסעלע וואסער פאר דעם לכלוך קענסטו אויך נאר א צווייטע מאל, נישט דארפן האבן א דריטע מאל, ווייל די צווייטע מאל איז געווען א רביעית כאחד. נאכדעם איז דא א נייע הלכה, א באזונדערע הלכה, הנוטל ידיו צריך לשפשפם זו בזו, דער הלכה איז מער אזוי ווי א ענין פון נקיות, ס'קומט פון א ראב"ד, אז די תכלית פון דעם נטילה איז נישט נאר לשם טהרה, נאר לשם אראפנעמען לכלוך, איז דארפסטו זיכער מאכן אז דו נעמסט אויב ס'איז דא לכלוך אויף די האנט, אז זאלסט אראפנעמען אלע אלע לכלוכים וואס זענען דא אויף די האנט. ניין, מ'וועט זען, מ'וועט זען די משנה ברורה. עס איז א באזונדערע הלכה דעם שפשוף הידיים. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן י"ז, אז איינער וואס וואשט די הענט דארף אראפנעמען קצת, ערשט אביסל אראפצונעמען די לכלוך, זאגט ער די שיעור נטילת ידיים הוא לא פחות מרביעית מים לשתי ידיו, דשופך אותה דאס איז דער רביעית איז גענוג פאר ביידע הענט, און אדער שופך אותה על שתי ידיו כאחת, או בפני עצמו מקצת על אחת ומקצת על השנייה, און כמבואר לעיל בסימן ק"ס סעיף י"ג. לגבי דעם מיינט די מחבר צו זאגן אז אם היו ידיו מלוכלכות קצת, ואין לו רק רביעית מצומצם, יש לו ליטול קצת ממנו מקודם להסיר הלכלוך החוצץ, ומכל מקום לא חשבינן על ידי זה, מען רעכנט זיך נישט צוליב דעם וואס מ'האט אביסל צוגענומען, רעכענען מיר נישט כאילו אז ס'איז נפחת געווארן לנפחת משיעור הרביעית קודם נטילה, דגם זה לצורך טהרת ידיים הוא בא לבוש, ועיין בביאור הלכה. מיר האבן שוין מקיים געווען דעם ועיין בביאור הלכה. ביאור הלכה זאגט ער וואס ער וויל זיך דינגען, און דא זאגט ער אין די משנה ברורה איז ער מחויב צו מסביר זיין די מחבר. ער זאגט אז די מחבר האט דיר געוואלט דא זאגן אז ס'הייסט נישט אז ס'איז ווייניגער ווי א רביעית, פארוואס? סתם אז צוליב די לבוש, ווייל די הכנה הייסט אויך צורך ידיים. סעיף קטן י"ח, הלכלוך, כמו טיט וכיוצא בזה דבר החוצץ בנטילה, דלכלוך שאינו חוצץ, אין צריך להסירו כלל קודם הנטילה, ווייל דאס איז בעצם די גאנצע יסוד פון דעם סעיף, מ'דארף נישט אראפנעמען אנדערע לכלוכים פארדעם. מען האט געדארפט אראפנעמען א דבר החוצץ, ווייל דארטן איז דא די משנה אין ידיים, אז פארדעם, בעסער געזאגט די תוס' וואס איז מדייק די משנה אין ידיים, אז אז ס'מוז זיין פאר לכלוך שאינו חוצץ קען אראפ קומען מיט די נטילה, לכלוך החוצץ וואס אויף דעם רעדט דער מחבר דארף מען זיך אראפנעמען קודם. סעיף קטן י"ט, נאכדעם לייגט ער איינמאל וואסער און די וואסער ווערט טמא. און זאגט ער נאכאמאל דער יסוד וואס האט אזוי גע'חזר'ט אין די פריערדיגע סעיפים, דכן איתא במסכת ידיים, דהנוטל ידיו צריך לשפוך שתי פעמים על ידיו, היינו אף כשהם נקיים בלא לכלוך, דמים הראשונים מטהרים הידיים אבל הם עצמם טמאים הם שנטמאו בנגיעתם בידיו, והשניים מטהרים אותם ונגמר טהרת הידיים. ומיהו כתב הבית יוסף בשם כמה פוסקים, דהוא דווקא אם לא שפך הרביעית בבת אחת על שתי ידיו, אלא שפך ממנה על ידיו אחת אחת, מקצת על זה ומקצת על זה. דעמאלטס דארף מען האבן צוויי מאל, או שנחסר מהרביעית להעברת הלכלוך וכן אדער דו האסט נישט קיין גאנצע רביעית, אז צריך לשפוך שני פעמים, אבל כששפך הרביעית בבת אחת על שתי ידיו, וכל שכן על כל אחת רביעית, אין צריך למים שניים לטהרם דאין כאן מים טמאים הוא דלקמיה. דארף מען מדייק זיין איין פרט, אז אויב א מענטש האט יא געהאט א גאנצע רביעית, אבער אויף יעדע האנט האט ער געלייגט מקצת פון דעם רביעית, איז דעמאלטס דארף מען אויכט האבן א צווייטע מאל וואסער. ווען איז געזאגט געווארן די דין אז מען דארף קען גיסן נאר איין מאל, ווען דו האסט געגאסן א גאנצע רביעית אין איין מאל, אדער אויף ביידע הענט על ידי אחר, אדער האסט טאקע געהאט צוויי רביעית'ן. סעיף קטן כ', שלישית לטהר, והם נקראים שניים בעצם הנטילה, ס'איז נישטא א דין פון דריי מאל, ס'איז נאר דא א דין פון צוויי מאל, נאר ס'איז די פעם ראשון שחשב כאן, דאס וואס דער מחבר רעדט מיט א שפראך א ערשטע א צווייטע א דריטע, די ערשטע מיינט אינו מעצם הנטילה אלא העברת הלכלוך וכנ"ל. יא, ס'איז אביסל דער מחבר לשיטתו, ווייל דער מחבר רעכנט דער ערשטע אלס א חלק פון די נטילה, פאר דעם רופט זיך דער מחבר ס'געווען א ערשטע מיט א צווייטע מיט א דריטע, פאר דעם האט דער מחבר געהאלטן אז ער קען קומען פון די רביעית אליין. משנה ברורה, א גאנצע צייט וויל עס רופן נע, ס'איז נישט פון די נטילה, ס'איז דאך פון די הכנה. טאקע צוליב דעם זאגט די משנה ברורה, און איך כאפ טאקע נישט ווי אזוי מ'קען אים נוצן. זאגט ווייטער די משנה ברורה, ודע דהא דמתיר המחבר לכל השלש פעמים מרביעית אחת, דווקא אם באו המים סביב כל היד בשיעור הנטילה, על כל פנים בשתי הפעמים. ווייל דאס דארף מען זיכער מאכן אז ער האט קליינטשיגע הענטעלעך, און און די די לעצטע צוויי מאל איז יעדע איינע פון די מאלן האט ארומגענומען די גאנצע האנט אלעס, ווייל דאס דארף מען געדענקען אלעמאל. סעיף קטן כ"א, אז דא איז צוגעלייגט געווארן אז אויב ער לייגט א רביעית בבת אחת דארף מען נישט האבן א צווייטע מאל, הטעם, דרביעית בבת אחת עשאה כמקווה דמטהרת. דא שטייט עס ארויס זייער געשמאק. דאס איז די כח פון רביעית בבת אחת, אז אזוי ווי א מקווה, און א מקווה איז נישט מקבל קיין טומאה, ס'איז מטהר אין איינמאל, וגם המים טהורים הם, ווייל איינע פון די יסודות איז א' ווייל ס'איז מסדר די האנט אינגאנצן, צווייטנס א מקווה איז נישט מקבל קיין טומאה, המים טהורים הם, ולכך אין צורך למים שניים. וכשהיה על ידו לכלוך ודבר חוצץ דאז צריך לשפוך קצת מהרביעית להסיר הלכלוך ולא נשאר הרביעית שלימה איז דעמאלט בעל כרחו צריך לשניים דווקא דאס האט פריער אויסגערעדט אין אידיש ווייל די ערשטע פעולה וואס ער האט געטון האט געמאכט אז ער זאל נישט האבן קיין גאנצע רביעית. יעצט קומט א ידיעה רבותי, מען דארף מאכן אזוי ווי א שאקל אין קאפ, די משנה ברורה ברענגט א ראב"ד אט אזוי, און דער ראב"ד איז אונז זייער שטארק נוגע, ווייל מיר פירן זיך ווי די ראב"ד. ודע, דיש אומרים, דמן הדין צריך לעולם מים שניים. ואם אין לו רק רביעית, ישפוך ממנו בשתי פעמים. ואפילו אם נוטל רביעית בבת אחת, או על כל יד ויד רביעית בפני עצמו, צריך אחר כך גם כן מים שניים. איר הערט? די ראב"ד איז די סיבה פארוואס היינטיגע צייטן וואשן מיר צוויי מאל יעדע האנט. ווייל די ראב"ד איז ווייל ווען נישט די ראב"ד מיר לייגן מער ווי א רביעית אויף איינמאל, יעדע טעפל האט אזא צען רביעית. גוט אויף די גאנ נארמאל די גאנצע האנט זאל זיין וואסער בשפע ס'איז זיכער דא מער ווי א רביעית אויף יעדע האנט, וואס האסטו געוואשן א צווייטע מאל? מיר האלטן שוין צענדליגע מאל וואס מ'האט געזאגט איבער די זעלבע יסוד אז מ'דארף נישט א צווייטע מאל. אבער די ראב"ד האלט אנדערש, די ראב"ד איז געבויט ווייל די ראב"ד האלט אז איינע פון די יסודות איז אויף לכלוך, דאס הייסט אז נקיות מיינט נקיות אינגאנצן, און די סדר איז אז די ערשטע מאל פון די וואסער מישט זיך אויס מיט דעם לכלוך, יעצט דארף א צווייטע מאל אראפצונעמען די גאנצע זאך. אזוי ביי אזוי, ס'האט נישט נאר אלס די טמאים, ווייל דו ביסט גערעכט, דער ראב"ד איז מסכים, מצד די חלק הטומאה איז נישטא קיין חשבון פון א צווייטע מאל, אויב ס'איז געווען רביעית בבת אחת עשאה כמקווה המטהרת. פארדעם זאגט ער, וואש אבער א צווייטע מאל אפילו דו לייגסט מער ווי א רביעית אויף למעשה. פירט ער אויס. וכתב החיי אדם דיש לנהוג כן ליטול רביעית על כל יד וגם שניים, אז אזוי זאל מען זיך פירן. כל זה הוא רק לכתחילה אם יש לו מים מזומנים, אבל לטרוח אחר זה נראה דאין צריך, ער מיינט א ספעציעלע לשון מיט דעם לטרוח, ווייל די גמרא זאגט דאך אין פסחים אז מען דארף גיין זוכן ביז א מיל, פיר מילין, לפניו לאחוריו, אויף דער חלק ביסטו שוין נישט מחויב. דרוב הפוסקים הקילו בזה, וכסתימת המחבר דרביעית בבת אחת אין צריך לשניים, כן יהיה דעת האחרונים. מים רבים. יא. לא יוכלו לכבות, שטייט אין רמ"א, אם היו לו מים רבים לוחץ תחילה מעט, זאגט ער וואס הייסט מים רבים, היינו אפילו רק מעט יותר מרביעית, בכדי שיהיה לו להסיר הלכלוך, ווי עס דארף זיין נאר גענוג וואסער זאלסט קענען אראפנעמען דעם לכלוך, וישאר רביעית שלימה, וועגן דעם רעדט דער רמ"א, ער מיינט נישט מער ווי דעם. סעיף קטן כ"ג, אז ס'איז דא א נייע דין אז וצריך לשפשפם, ס'איז דא א דין, היינו, אפילו נטל רביעית על כל יד ויד, וכן במטביל ידיו, וואס דארטן זיכער דארף נישט קיין צווייטע מאל, איז דא א דין פון שפשוף, פארוואס? זו בזו נראה, זאגט ער די סיבה איז, כדי להעביר הלכלוך היטב היטב, ווייל מ'האט יעצט דערמאנט דעם ראב"ד און דאס אז נטילת ידיים איז געווען נקיות, איז דאס איז די מקור אז מ'דארף משפשף זיין, און דער ראב"ד באמת ברענגט דאס אז מפני הזיעה והצואה שעל ידו, יא, אבער והוא רק לכתחילה ולא לעיכובא ועיין בב"ח.